E Universidad di Leiden ta e universidad di mas bieu, bo por bisa, aki na Hulanda y a celebra awe 450 aña. Pa e ocasion aki nan, minister plenipotenciario Adi Thijssen y mi persona a ricibi invitacion pa nos por presencia e ceremonia di celebracion. E un ceremonia di Dies Natalis di Leiden, cu hopi impresionante. El a tuma luga na St. Pieterskerk na Leiden y mi ta contento cu mi por asisti, cu e schedule druk cu nos tin, nos por traha tempo pa nos por ta tambe na Leiden pa por atende esaki. Den curso di aña, hopi studiante di Aruba a studia na Leiden y a obtene un titulo na Leiden y awendia ainda. Recientemente, Aruba a sera un MOU tambe cu e Facultad di Medicina di Leiden pa crea mas posibilidad pa nos studiantenan local por tin specialisacion, cupo di specialisacion aki na Hulanda. Kiermen eta y awendia tin hopi studiante di Aruba ainda na Leiden. Kiermen ta un momento solemne, un momento hopi impresionante, pero tambe un momento pa para keto y celebra cooperacion entre Aruba y, den caso, e Universidad di Leiden. Nos minister plenipotenciario Adi Thijssen tin hopi contacto cu mayoria di universidadnan aki nan, bon relacion cu nan pa por logra palabracion importante pa e studiantenan y tambe, den caso aki na Leiden.